Umu wa wazifumu leo ndabwa ndi trending news yokhuzana ndi mnyamata amene amafuna kulanda boma mu dziko la Uganda. Nyamata ameneyu zina lake ndi Kizza Besigye. Besigye sichigawenga Besigye ndi munthu oziwika kwambiri. Sondokamba za Besigye amene anampanga chipongwe mnyamata ku Malawi uja. Uyunso ndi wina. Uyu ndi Kizza Besigye. Mkulu ameneyu anthu ambiri mu dziko la Uganda amamukonda kwambiri. Ndipo mkulu ameneyu si wachilendo ayi. Ndipanga play video yake kuti muionere kenako ndiyankhula kuti anthu ena ake ngati simukudziwa za nkhani imeneyi muidziwe komanso mumudziwe kuti Besigye ndi ndani. Amene sichigawenga ayi ndi munthu amene anakondedwa ndi gulu. This nonsense must stop. You can hand it off me, but this nonsense will have to stop. You must close my mouth if you want. I will not keep quiet. I will not keep quiet. I will not allow this nonsense. You are making a nuisance of our country. We shall not allow this. We shall not allow this nonsense. It will not continue. No. Nonsense, no. Stop. With Dr. Kizza Besigye, with Frank Tindiri and Joel Wakihima. Mkulu ameneyu zina lake ndi Kizza Besigye ankakhala ku America mu chaka cha 2001. Besigye anabwerera ku Uganda ndi cholinga chakuti akakhale president wa dziko la Uganda. Atafika ku Uganda china chilichonse chinali bwino, anthu anamunyadira, anthu anamukonda. Mtwara wa barabara Besigye anaingia toa basi yako ndi zimene ankakamba nthawi imeneyo. Anthu adampasa support ndithu. Zotsatira zake mavoti anamubera. Monga mukudziwa Museveni ndi munthu wakuti osokoneza, wakhala kubera mavoti, wakhala kupanga zinthu zambirimbiri zosalongosoka, wakhala kupha anthu. Ndi mu chaka cha 2026 akuti mkuluyu amafuna kulanda boma. Ndi panopa amumanga dzulo limeneli wamangidwa pa mulandu ofuna kulanda boma la dziko la Uganda. Ndimangofuna kuti nkhani imene sakuduseni, koma mkuluyu sichigawenga ayi. Palibe munthu amene angamulande boma Museveni. Okapokha mugwise ntchito nkhondo ndi mungathe kumulanda boma, chifukwa chakuti network yonse ili m'manja mwake. Ku military kuli mwana wake amene ali wamkulu wa asilikali Muhoozi. Yeyo ndi president. Anapanga zimenezi chifukwa chakuti anthu akafuna kulanda boma amayambira ku military. Achina Ibrahimu amene ankalanda bomawa samayambira kwina kwake. Adala asilikali. Ndi zimene zimachitika ndi izi. Mumagwizana asilikali, okay feo tofuna wakuluakuli alamulira akhale president. Kenakono asilikali aja amayimba foni ku nyumba ya president kwa aziwisazi nzawo kuti tikubwera kumeneko tikufuna tizamugwira president. Ndi anthu aja amapeka space, amafika asilikali alowa amugwira president uja, kenako amuza kuti sign up kuti kuyambira lero siweso president, kuyambira lero upresident ukupereka m'manja mwawo kuti. Ndi zimene amapanga. Nkani muzaone ku Burkina Faso kulibe munthu amene anamwalirako mu nthawi imene Ibrahimu ankalanda boma. Izi ndi zimene anapanga. Ndi mwina anthu ena ake makhala odabwa, zinatheka bwanji munthu kulanda boma kunalibe munthu akufa. Izi zimene amapanga zimachokera ku military. Ndi Museveni akuziwa zonsezi. Nkani adatenga mwana wake kumuyika ku military ndi cholinga chakuti china chilichonse chochitika ku military chiziyokera m'manja mwake, iye azichiziwa. Ndi wamkulu ndi mwana wake Muhoozi. Ndi zimene anapanga. Ngakhale Paul Kagame ndi chimozimozi ku military kuli azibere ake ndi amenenso ali akuluakulu. Nkani amangokhala ma president mpaka nakalekale.
Ndi zovuta kuti alande boma pokhapokha mugwise ntchito nkhondo. Ndi mangofuna kuti nkhani iyi isakuduseni. Ero azifumu